Пӗри кӑсӑклӑ шӳтлеме пултарать, тепри тыткаларӑшӗпе тӗлӗнтерет. Ҫак кун 55 ҫул каялла Раҫҫейре КВН вӑйӑ пӗрремӗш хут телеэфира тухнӑ. Шупашкарти Чуваши КВН ушкӑнӗ уяв тӗлне куракансене хӑйӗн репертуарӗнчи чи хӑватлӑ номерсемпе савӑнтарчӗ. Ҫур ӗмӗр ытла КВН тӗрлӗ ӳсӗмри тата профессири ҫынсене пӗр ҫӗре пухать. Вӑййа пӗтӗм тӗнчипех юратса йышӑннӑ. Сцена ҫинчи каларӑшсене пурнӑҫра та анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре те ӑс-тӑнпа шӳт вӑййисене хутшӑнакансем чылай. Чи ӑста шӳтлекенсенчен пӗри виҫӗ ҫул каялла йӗркеленӗ Чуваши КВН ушкӑн. Вӗсем Мускавпа Мускав облаҫӗн Лампа лигинче икӗ ҫул ӑнӑҫлӑ выляҫҫӗ. Халӗ ҫамрӑксем раштав уйӑхӗнче иртекен финал вӑййисене хатӗрленеҫҫӗ. Уяв концертӗнче клубӑн яланхи конкурсӗсем пулмарӗҫ. Шӳтсем мӗнлерех ӑнӑҫлӑ пулнине куракансем хакларӗҫ. Премьер-лигӑра вылякан Плюшки имени Ярослава Гашека ушкӑна та вӗсем хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев, Сергей Адушкин.